Keni sondatu wamba kudwala misala magayi. Wamba kudwala misala. Inasonga wandifuza zonoti misala yake ndi yotani mpaka napita naye ndi kuti kuchipatala zikukhala motani. Magayi okay, zimene akuyankhuleti ndizo zoti kumadabo zoti I think awande basa. Ndi misala azita misala. Munaona chaposa chita bomba mavina so pa social media paja. Anyways, ndizo zimene tikuzona lero ndemo ziti ndi zitino. Okay, akubwera akunena kuti iyeyo ndi dolo kwambiri pandale. Okay, palibe vuto munthu ina isakhoza zikometsera. Koma akunena sikunena kuti akuti DPP iye akhoza kupita ngati akufunika umene kwakangokhala president basi. Usati what was it with? Muyankhula zizani kodi? Kusamveka kumene zisakumveka mene ndikuyankhula yontsemo ndi meneso ndikuti no ndikunenera kuti mkulu iwo azita misala koma ndifotokoze bwino kunena kuti babu Keni Nsonda abwiratu ndikuzawuzatula nkhani kunena kuti iwo akuti anapatsidwa mphatso yapaderadera yomwe imapangitsa zonena kuti mtsogoleri wina aliyense wa dziko lino amene anapezeka akhalapo dziko muno ngati mtsogoleri adziwayirana Keni Nsonda achita tabwerani tigwirirane ntchito ndikufunikira upangiri wanu wapadera ndakuti amayitanidwa ali ndi mphatso ziti zimenezozo ndipo iwo amachita kuona kuti ngati mu dziko munomo iyeyo ndi wandale yekhayo amene ndikuti alibe mbiri yoyipa komanso ndikuti ndale zanaziyamba chifukwa chonora adafunsa nzeru kuchoka kwa Mulungu ndi nzeru Mulungu anamuonekera Keni Nsonda ndikumusi zonena kuti iwe ukene uzikapanga zotere pamenepo ndanakha ngati wandale amene anayitira kutumizidwa ndi Mulungu special amwene kuti abwere azachite ndale ndi pamene iyeyo amasiyana na rundu wandale wina aliyense kunoko ku Malawi ndi akuti ndi mphatso zomwe ali nazo zapaderaderazo amakhala agwira ntchito ndi mtsogoleri wina aliyense wa dziko lino. We not sure kuti agwiranso ntchito ndi Peter Mutharika kodi sitikudziwa koma kuti mtsogoleri wina aliyense amachita kumwita osati Keni Nsonda ikufuna zonena kuti ndigwire ntchito ndi mtsogoleri awo koma mtsogoleri kuyimba foni tata bambo chita tikufunani mubwere ndofuna inu ndi ine mutizigwira ntchito limodzi ndofuna mundithandizire kuti utsogoleri uteke akunena choncho yeyi. Now tingamanene zonena kuti wina aliyense amafuna azikometsere yekha self glorification aliyense akufuna azikometsere yekha aoneke wabwino eti ndimene zimene akukhalira uzizitsatsa wekha munthu sizoti ndizolakwika kapena confidence ngati imene siyolakwika yayi koma wapitirize kunena kuti akuti ngakhale panopa chipani cha DPP chachikulamula chikumufuna kwambiri Keni Nsonda kuti apite katani akagwira ntchito ku chipani cha DPP ndikuti akumakala kakhala kumene kokosaku magona kulakala kakona kuti Keni Nsonda kuti tingapange bwanji kuti chabwino abwere padzana ali komweko ndanachita kumuthamangitsako kaya ndeka kuti kuchipani kwakumafuna ndithu ndena ngasa chipani wonda amene alamuliraso dzikoli ndeta kumafuna yaya amene tikumfuna tingapange bwanji kuti abwere ku chipaniko akumfunitsitsa kutero ndeye Keni Nsonda kunena kuti ndewo lako ndifuna choncho ineyo ndizonena kuti ndawayankha kale kunena kuti ngatitu ine mukundifuna ndikhoza kubwera kumeneko komano ndikuti condition yanga ndizonena kuti chikole changa ndizonena kuti pokhapokha ngati mukufuna ine ndizakhale president wa chipani cha DPP cho basi ngati simukufuna ndikhale president sindingabwere kumeneko koma ndikhoza kubwerako kuti ndingokhala president basi ngati simukufuna zimenezo musayerekesenso kutani kundiwuza kuti mukundifuna ineyo. Magayi kochoka ku DPP paka nali panopa kuli zizi palibe zimene anenapo komano mwamva zenda fotokozazi mene zikumvekera munthu uyi ali bwinobwino ali nomo ku DPP kujaku kuli fans ambiri kwa basa ina Bright Saga azinante kuti mwanamveka aja kula azinante kuti kana ina na malomba amene kuli fans ambirimbiri kuli fans ina yake amalika Bright mate tano ajinyamata one kuti ma brilliant guys kula magaya achateka achinandana achina mayankoloma kuli fans yochuluka achina namalomba takamba think kuli fans ngati achina gangata ajawa kuli fans ambiri kumene kujako tizinena kuti basi kuli yesu anthu anzira chinapo gada amakhawa apereka nzeru ndikuti zosiyanasiyana azilangiza abwino a president amene alipo tinena kuti pawo si aja basi ndikuti kukafatsa ndithu basi Peter Mutharika ndi chipani azikafuna Keni Nsonda kuti abwere ku chipani akuti azagwire ntchito ndi chipani ndikuchoka apo ndi yayi ndizakhala pokapokha ndikhale president for real magayi tizinena kuti ku DPP ko ndikuti kulibe anthu amene angathandize Keni Nsonda akakhale okasankhidwa kuti yeyo basi akhale atabwere azakhale president pokapokha ati kufunidwa kwambiri ndi chani zimene ali nazo Keni Nsonda
inuyo munganene kuti ndi chani chimene ali nacho, contribution imene Kenny Sonda anayamba waperekapo ndi chani kundale kupatula zonena kuti kukandana ndi anthu ndi ma VN yake. Basi ino akatero basi atsogwa ndikuwuzeni pita muthalikayo safika lijo October sapanga zonse sisi ma VN yake amakamba ndi Kenny Sonda zimenezo. Tizineno zonena kuti basi ino contribution yake Kenny Sonda ndi zani. Ma VN omweyo ndi amene akunena zoti basi ino wasanduka ofunikira kwambiri. Kumonso kunena kuti Mulungu wabu anachita kumuonekera. Kupatu pena paketo dzina la Mulungu leti, dzina la Mulungu lena ndithu azalangidwa nalo. Mulungu akhala basi ndoti kamuonekera Kenny Sonda nduku ino ndikusankhani mwapaderadera mukhale wandale ekhaya ameneno inu ndi ine tidzilumikizana mwapaderadera ineyo ngati Mulungu wanu ndidzilumikizana nanu papaderadera ndikuti basi ino enepo mukatumikira bwinobwino wandale ekhaya special. Mphatso zapaderadera mphatso zake zitino zonyozana ndi anthu zomwezo. Guys, let's go back. Tibwerere mbuyo pang'ono. Munali ndekuti mu chaka cha 2024, right? Time eniyo ndekuti nonkhani za ma VN zitangopeza kuti zaphulika kumene ndekuti pa WhatsApp aja pamangophulika ma VN. Do you remember kunena kuti nokuli ada ena akaja amati Brother Saro, right? Mukati mukumkumbukira. Brother Saro uja anapezeka zonena kuti no anaza imbira phone Kenny Sonda. Time eniyo Kenny Sonda akuyankhula zokhuta, akumapyesa anthu mtima ndikuongeresa nthawi imeneyoyo. Brother Saro anapezeka zoti no anamuimbira Kenny Sonda ndikumamulekoda ano chane ejeni jama mulekoda ndekuti tana amamulekoda VN apitingota amulekoda khoyo wet kuti sanduke VN ndi pamene pachankatukuwanizana mpaka na Kenny Sonda anayamba kumamunena Brother Saro kuti no amakhala mnyumba ya Nchirini akuzepa sangatani. Brother Saro so nayeso ankabweza mukumbukira VN manager pa nkanyozana zosakhala bwino kutukwanana Kenny Sonda nayeso kumabweza inu nzeru zake ndisire mphatso zake ndisire zimene zizotukwanana ndi anthuzo. Paibe poja nzeru zimene tachiona poti kuchoka kwa Kenny Sonda ndi contribution ya ndale mangolabwa zonena kuti indanalowa akundaleko ndanapeza kuti anakafika kuti mpaka na dzina alipanga kuti anthu amadaka yankhula ndi kuti kumapeza kuti awa anthu madabwa to arichaniso amene komano ndi kuti ndozoyankhula zake zoduka miru zokhazo ngati zimezi for real ndithu tikanene zonena kuti amene ali ni mphatso zake zitino mphatso zake zotukwana zimene tikunena kutukwana basi. Ndeno mukamva zimene ndafotokozasi, can you say kunena kuti munthu uyu ali popo? Munthu uyu ali bwinobwino kuyu? Munthu uyu sakupenga misala, sakufunikira zonena kuti mwina make ampange cheki zina zake. Suli kuchipani chimenecho, iweyo wakhala ukandana ndi anthu akuchipani chimenecho, ukuyankhulira chipani zina chimene nchosutsanaso ndi kuti rival ndi chipani chimene ukuchine nacho. Uyo yankhulira MCB ndi DPP ndi kuti ndikani ndi mpaka ndi kuti kaya ndi chati ngoti khoso ndi dani ndi mpaka. These guys are rivals, right? Biggest rivals. Uzikanena zonena kuti no yayi DPP kundifuna ineyo kunena kuti no ndikakhale president kungati bukhaphukhankhe president pamene ndingapiteko. Ngati sori ku DPP kwa kuli alipo anthu ena akoti makhala pasi nkumayankhulira ndi Kenny Sonda. Mungoziyalusa tonani tu. Mungoziyalusa kuti zoona basi inuyo zimene zitu. Anyways my guy nkhani ndi imeneyo nangofuna tigawanepo kuti koma abalewa mutali bwinobwino awa kapena mwina mwake ngofunika litaya yapaderadera fatiri kuti ndi anthu ngati ina dausi zizi pano pamwina napanga litaya kaya ndi forced retire waso kuti sakufunikira mwina mwake ka forced retire kapena ayi ndithu zili moteromo akuti